Hello guys, welcome back. Aji guys dei, aji to ami laga favorite pani puri khai dikhai dibo. To thik ase, apni khan laga bi pani puri favorite ase koile last tak sai thakibi dei, request kuri ase. To chalo, shuru kuribo. Cameraman bi thuk olai ase, ekta muk ke hali dibo. Taste ase de, ki misa ko. Ami kute jale bi pani puri to bikai na dikhi na jane. Duita side bi chinta hoise. Sorry, cameraman aro ekta lagibo. Lokai lokai camera piche te mangi ase. Thik ase. Last. Aji la video kina lagise? Bhal lagise koile comment ke koi dibe. Next video te log kuribo dei. Bye bye.